Diya. 10 toka. Niklo. Okkom sémpé mane iporang noko direct aglíng sapémílo direct hémpé pidan. Aglíng sapémílo na? Hémpé direct aglíng sapémílo hémpé pidan. पैसा निकालो, जल्दी निकालो, तुम कहाँ का है? Ké Jeiburi bílang, kangkanpé bí okum dungka, mane, Kajol bar নেতৃত্বতে bulukké okkai dika, আলোচনা dé bonai, আৰু সিদ্ধান্তটো লোৱা হ'ল আৰু। তো, odokké kapé kapé সিদ্ধান্ত dém latun dé? Accha, odokké sé ngolukké tu Jeiburi baiké experience tu khatarnak experience. Ngo tu nok channel do bilai dungi aro do ingum. তাৰপিছত ইমান অন্য YouTuber ngo mane ei ngokké ghotona ikang ei. Kintu édém supak mane ulta pulta pé ngolu YouTuber ajoné mane ngom. Na okolok okolok gídak je odo jodi beleg hijra gapé mílo এইটো rule break কৰা হ'ব নেকি? Break কৰা হ'ব আৰু পিটন দিব। অ, পিটন দিব। পিটন dém no biye ne sék biye? গুৰুমা বিলাকে দিব আকৌ পিটনটো। অ, এতিয়া যেনে যিবোৰে যেনেকে পিটনটো খালে। ৰুল ক্ৰছ কৰিছে ন, ৰুল ক্ৰছ কৰিলে। Hello everyone, welcome back my YouTube and Facebook channel. Sodiya tokké buri phone takam video ngane ngore ente lagara khumsungku. Asolate réngama sok popak upload nam video nolu kato ibong, Onoto bí odokké bulukké hijra team dé kapé kapé ikaji ngo nolu appíng dém léngkan ikabong. Odo arang do ngo mane, gínam panam ko vlogging ika, bík duti dakti dé okolon pabu suba okolo na okko midang. So video sém kalík podo. Odokké sé gánam arang so bulukké. Okai ké rajon ké dudak bona. Bulukké hijra ajon ké dudak. So kapo lapé, arang lapé. Odokké video lapé na mutunga yummai kabong. Aro song, Jeiburi bílang kangkanpé dudak. Aro song mane guruma dudak bona. Kangkanpé okkom nungde. Mobile le do. Pura Insta reel bonai do nai. Bonai ma, tani, aipé model tani gura video ko bhai bela mo ta, ngumai pa di. Acha, oh, monye mon kadung kuna. Oh, acha, so duna mati ka? Ikabo mane 4 din ko okai dukupa misili tai mane bíro okai kang dupo to. Okai guruma rokhai do na? Bíro okai to mane dupo to alosona poe. Okai yampo gusai kupa na rokhai ka na. Odokké silo alosona mitolang de. Na alosona bitor ko ngom luto bí no junai toro no andar pé ilang guruma pé no botiani bilar ko ino gamloi. Adu dulai em nong luto ino. Oh, mane junai to guruma dé supak no mo na? Ngom andar pé tolok botiani bito na. Oke bí ludak lidu train no gra agu kalesonam agu lasula. Odokké bulu kalesonam do akon do bulu train do gupa mulai. Oke dukoi bili dakun bilang ko amna bí mane lulu na. Oh, jega ko soko manggo. Oh, acha, jega dém okolok okolok bitang adu? Jega dé mane okai lo. Oh, train so gupam na moda ako buluk buluk select tangko gudak to ei. Odo lekone ngolu mane 3 din 4 din mure ekbar ko gupam na moda. Ampe supak mane ani sudak to ei. Ampe lupak gupong game am na na. Apko ngolu mok supak mane jimane ji hok asin de. Asin mane modur radung, aipé modur radung mane érém pikpai na mane ngolu imur soto na. Nichoi. Odokké sata dudebo tengelo bak Kajal bam lubo supo lapa kapé kapé ikaji. Sé ngolukké Kajal ba gomon ami ki. Kangkano da iki kiri de. To ludak tanié, hijrang girde mane Bhogobanor roop na. So kangkidoka, iki mon lo eta. Kangkan kangkan iki. Sake buluk duti do Bhogoban থাকে আৰু kangkan kangkan আছে। Pattang sin lo eta. ইমান ধুনীয়া লাগিছে চৰাইকেইটা। হয় নাই বাৰু? কি চৰাইকেইটা? এইটো অষ্ট্ৰেলিয়ান। অষ্ট্ৰেলিয়ান ন? এটা ইমান মৰিলে। এই এটা মৰিলে আৰু বাটৰ এটা আছিলে। অ, মৰিলে ন? ইফালে লেট্ৰিন বাথৰুম। Odokké ifale ngolukké Kajal ba aro sé, mane guruma dé bona. Odokké Jeiburi bílang kangkanpé bí okum dungka, mane, Kajal bar নেতৃত্বতে bulukké okkai dika, আলোচনা dé bonai, আৰু সিদ্ধান্তটো লোৱা হ'ল আৰু। তো, odokké kapé kapé সিদ্ধান্ত dém latun de? মই চবতকে নমস্কাৰ জনাইছোঁ। হয়। Mane, aro ngolu lato bona aro bulu hinda, so, oko ager koin gerama piruman. হয়। Doi rirem pama nikaba. হয়। Oko ager koin gerama ngamna, bulu mu dulu na kedin kau dupotok. হয়। Aro kon noluk isang noluk humul gela rakum gumam, gelang, gumam noluk buluk isang bona aro. হয়, হয়। Aro ngolu kamabong ngolu mane meeting mitak bong. Ada na doi de. Bulu min okol mapage namna maru bona aro. Odokké supak, jeniba tanié lulunga tu. Onodo bílang, ki Jeiburi bílang kangkanpé aro hijrangane, misar hijrangane ba leke kampa poisa tulilan tulilaman, édé বিষয়বস্তুত kapé? Mane cinema lok mane ngoluk community gírí sé mane okai rang na, bulu hin langa rang na. Kapé langa rang to pen bulu hin mane konang pirang man aro. Korak gomi oi, mane konang pigora gagora. Acha. Émpila bulu mane okai gírí hin langa rang bona. হয়। Ngoluk community bulu sé mane bulu gílímílo, odokké gílímang bulu isang, odokké bulu jodi édémpé collection iko milai bo nai. Longko jodi ngoluk agom tatnam kam idíko gengkamín supa dorkari kama. Karon bulu rule ém break to na. Rule bhangise. Acha. Eta rule bhangise hoy ere baru. Hoy. Ako ngo sin édík kona sin bulu tatmang, ngom ultake bulu mane ulta dhomki dise aru. Acha. Kai píkkamín sula bulu mun goksan ere. Hoy. Bulu goksang kangum buka mukto. Mane main kahinit bulu ngepon aru. Gongník suto na? Gongník suto bulu. Bulu mane tengge aula dungape sake aru. Gongník pon aru. Acha. Aru ko kai píkkamín sul kalai. Ngom lurang nano milbong awa noko ngadung. Aru mo pigel ngo aru dubo nai nom tolo mun gokdak mun guyama kai mulo. Pigel nom edgar mun ngo kai nai píkkamín suran na. Aru mo mani lagi mana. Ji hol hol aru. Odokké guruma bí jihetu so mane kheti pothar ém sin ida, gala ganam aru kring holo, silo amorna lungai. Émpila homoi dém ajok patumang. Abeli hol aru. Odokké guruma ma aru agom akot ajit poe. কেতিয়াবা এনেকুৱা experience আছে নেকি? ক'ৰবাত মানে ধৰক, guruma bí sin আগতে যেনিবা ট্ৰেইনত গ'লা একদম পকাই দোৱাই। এতিয়াহে ধৰক আপুনি চোৱা চিতা কৰে বা এইবিলাক দায়িত্ববিলাক লৈছে ন? Amar mane jeneke okkaida ngoluk mane iro sakai ke awa mane olen milo oro songkap gídong ngoluk gokdang naru. Oro kako midalo gokdo, ako ukum moko notun ukum morak do gokda. Mane aru bulu songkap gídona ngolu. Experience তেনেকুৱা আৰু। Train no ade gígotok mang. Ngok ommo dung ommo kere malik dak kuona. Train no bulu. Acha, odokké sé ngoluké tu jibori bai ké experience tu khatarnak experience. Appíngé momor suman kama. Sé ngoluk jibori bai bí. Sedan na dong ma polong. So, Mising régam, second imur suman kamai. Odokké ngo je imure to ngo gotonangko gotte kawam na ho ngo ag jibon dém borbad sutom kawamang. Tura durak so ag asin dém mangkam dém ipanam ma. Ngo sela duya. Agomém lunga sumai, mapol duya. So, odokké Mising régam, okko émna ma dagom ngo asin sém ngo accept sutak kubo. So, odokké appíng Mising régam, ngom sin main subilang. Odokké kapiye bon aru. Odokké nolum lubai dung ngo lekémpé video monam, video sin mamai. So, odokké aiko mapupanam বিষয়ে। যিহেতু নিজৰ গাত যিটো talent আছে, সেইটো সমাজক দেখুৱাবই লাগিবই। আৰু যিবোৰ আগত ngoluk régam nyirmo takai hopak nyirmo tu lupai. Ei. Ada, pakai ektai kotha mane, ngo tundok channel do bilai dongi aro do ingem. Tar pisot iman oino YouTuber, ngo mane, ei ngokké gotonang kikang. Kintu édém supak mane ulta pulta pé ngolu YouTuber ajonu mane ngom, nga mésang Mising régam ngom kalin kamam na pé ngo mésudak ko. Mane sampai dun na, kahini de, bojirung ko YouTuber dung so bulu kinpu ngapé mane video ko. Video. Binamum kom na bil dung mane. So, video dém kinpung gela. Tani kabidam ba phone ko igela i, যোগাযোগ কৰি পিনি সুধিব লাগে। কাৰণ ngolu sekoi pakam sunungi, pakam sunam arado sekoi durnam pa duratum নহ'ব। Okolo kang pakam sunungi kinpo ba. Are durna de ako durnik sudo ako. Sémpé mane idang na, ajikali mane YouTuber in, appíng lumang, kisuman YouTuber dung, oro ko supak kídí notun notun ina kídí mane, okkom ni ludo agine ko kinsuma mane ngom, okkom ni ludo hon mane ngok aro do idém lumang bulu na. Views panam lang okkom pundak de, eneke. Acha, medical lok scene ako lukpa ko lukgela no mane medical lo yubla do na. Édém lukgela mane kahini dém lutang na. Medical gang kane. Oh my God, en medical de ngo kagod dok ngo ekdom leting, okay, aki gíbat sulang ngo saline bil dudak dei. Acha. Édém sin mane upak bonai gel liktak ko mane. Okol lulama social media mane ekta imur ko ipa lage de. Sekhai mumur pa lage. Ekdom ulta pulta pé bonaila, mane bonaila édém kané kun modang aring amna so édém pamang. Appíng social media lo appíng agom da arom na moyo Mising régam. Odokké ngo appíng ludang no kapil kokan, nokké YouTuber poisat pumane ba Facebook dok pumane amna luda. Kintu ngo hektai ngo mane iyerung amna ngo asin se mane ijirang pé mésudang ngo. Iyerung amna ngo gítagai, kintu ngo appíngé kinda. Tar majot ngo trend ngo kodung. Ngo hin kinsudang ngo respect, kintu iye. Karon ngo asin se méboda, ijira bilu dang ngo méboda. Amna ngo kindan gele gíta, ngo he kinman ngam. Tar pisot ngo okka poisa ngam koi gom trend ngo koi gom sin appíng de ngom kangkan pé bidagai. Ngo jiburi bo amna kisuman. Hano sémpé il do je. Tale kapiye bon ngo mane hem méboda. Odokké ngo video sin tul de. Ngom kinmane tu kamai. Odokké pa gotona de lento kuna mane édémpé édémpé na appíng sorsa rang. Kintu appíng ngo kangkan kodong ai. Kisuman ngom riksin kídí de ngo makbo kídí riksin dak di. Okka Mising régam de. Ngo pidai de. Ekdom mane trending sadanam loge loge ngo kapo Mising tani duné dé, édém na. So, médír arang dong. Acha. Séké égasor girl dunggom si ma, ngolu Mising ama. Ngom tu kangkin dubong na. Kabi kapkoén. Mising buari kangkin mané kama. Kangkin ma bidoné. Tapi ngo kapko dungan. Aké ludagi. Nokkom sampil lu. Émpé karan ki ludak di ngom na. Ngo tu ekbar ho yapam pito bong. Katono mane pusar. Leko yapa dém pibiné. Acha. Yapa. Ei beta, de, 10 rupiya. Kodungai dé. Odo bidak bong no? Odo bidak bong. Odokké Mising tani magbong. Mut pa, non to okkon sé no, na lududa. Bingom patung do busudak dé. Ni magbo. Okai, kapi kabo na sémpé kabo. Acha. Kogo du malang ngo, bisuto. Acha. 10 tokong ko. Aya ma, ijjot ko paksul gel nu makeup inap lagi dang malang om na. So émpé luyum gel ngo kodungai. Kintu sé kuin aimam nai ngo paklo comment pangkai ma. Angane. Ai ba, odokké ludung ai ngo. Trend sé pirip kai dung ai, sama ngo program dong 10,000, 8,000 gokdak, nulak. Odokké selfie mari nai naipé lendungai. To ki hol mane ngolu kadang pé ipénam ko dungai. Ipénam ko du idak bonna. Aru eta kotha, dekkoi kadaggom kamanggom, padaggom pamanggom, নিজৰ ধৰ্মটো নিজে পালন কৰিবই লাগিব। So, সেইটো কথা। Ektai kotha, kisuman ako Mising ram sé okkom dal. Bím puddak dokké, trend no gíto kuma. Bí imura ngok mane, kai mane, kai oporadh kito na bím mane pilapa gíto kuma. এইটো ডাঙৰ অপৰাধ নহয় বুলি ভাবো। Kintu ngo mane, ngo video sin bonaila dui, édém sin ngo gul dui. Kintu ngom, sékai odok, émpé itu ngom kangkiné kabong é. Biyém bito, bimam biyo. Ngo supak jiburi bore trend no collection iko ni kuman? Collection kapili mai ni, kapili mai ngom au guru mai ngom accept takbong. Ngoluk lo, ngoluk majot lo min édém okai takbong. Lagi kamun sukang i, odokké bugla dulu pakku du mun narong saidin ikabo. Bíng kangkanpé bujaila dung no imur to hati sin mang. Tan ngolukké public lo koko okai. Mising réngam do koko ijjot panam kama. Are ngo dopsol domada, ngo kogol dodun na kapikan. Ul trend ole iman miglu ne sile. Apungem kogol dodan. Ado ngo malik tor kasina wala biyém bita. মানে kogong বুলি নহয়, এইটো actually এটা ধৰ্ম হয়। ধৰ্ম হয়, ngoluk mane ধৰ্ম ko ngolu ijra nga, ijra mane okko bon. Ngolu aipé me respect. Aru dekko tani kinmang de. Kindak na, kinma নহয়, কিন্তু কিছুমান নাজানে। মানে হিজৰাটো সঁচাকে ভগৱানৰ এটা অন্য ৰূপ। Silo, hijra aru ngolu Mising réngam sé mane édéko aralo duto na ngolu sudong. Hijra hobdo dokkon. Bulu médak poisang ko godak bulu ai mane. Mane bulu médak hijra mane aké posodo. Eitu nohoi. Hijra dé mém tani pamang pé. Ante jonom dopé sékai me ekta duitang ko molik tan. Apu dé hijra mane. Ade jonom dé bang pé palama. Tapi ngolu Mising réngam kabidang na hijra dém posodak. Bím dolul gamu kuma bo, mi yot pagabo, dolul dolam. Édémpé ludang, kintu édémpé ma. Upai édéko i, ngo malo, ade ghotona idagom, Lakhimpur sa aina aina tani dungi. Ha bulu ngolum gokdagi, kobo, egom sin bulukké mane ngolum honman na gokdak. Kangkanpé ngolum alo embra kangkanpé ngolum honman dak. Ashirbad ko biten. Kintu ashirbad biten ngolum kumna tani ngolum kai ma bika. Kintu ngolum Mising réngam hopak, édém bím sabdang mane hijra mane aima bong. Édém mane kintu. Acha, guruma bí nam okolokké okolop kotokam na mane jega dém biten? Okolokké nam sek, mane okoko ríksuyen? Okolo, ngo Gogamukh tokké Jonai topé émna luldu. Gogamukh tokké Jonai. Odokké ngo ajjoko, ngo gíye ko kintu ajjoko kedin ko gímaye, odokké ngo ríksuye pa nolu, ade ghotona dé ikange ji émna ngo gímap dumaye. Ngo video sin mane ngo ekdin ko deobari, deobari ngo video mane suti lai, odokké bonaiye. Mising réngam, ngom dui phale mane accept tobo émna madu bona. Odok ngom ayala binat bilang, bimanggom, kintu ngom aimap luyo, oi. Ai ngoké nasin ko kadung, no dém pikam na aimap luyo, biling mamula ai kama. যদি উপকাৰ কৰিব নোৱাৰে, অপকাৰো কৰিব নালাগে। হয় নাই? ভালটো কৰিব নোৱাৰিলে বেয়াও কৰিব নালাগে। সেইটো কথা। Odokké, émpé malo deobar do okkon short movie ne okkon? Comedy. Jeniba agodu dokkon pé na? Mane émpikang, apu luda kisuman views pamal poisang ko gol dungkom na kisuman luda. Eitu nohoi ngok ajon kitu dé kato kuma boi. Jeburik channel lo views gama mi mulo dé. Mane kisuman émpé luda, eitu nohoi. Ngo buje, ngo ajon apu dé gípakang koi, upang ngo group bonai da. Sompa bu nijor line ot goi ase. Aru ngo hintu turna lambam mai. Bapai, ngokké ektai kotha ngo Mising réngam lo mane famous dagai, video bonai dagai. Émpinama video, édémpé famous na tani ko bai, émna pa ngom sorsal. Amom sékai siman na ko édémpé kita bukka lenyani. Kintu okolo lengta muncul koi, putka muncul dong sékai video lan mai. Kintu মোক চিনি পায়। Ei ngom kangkin dok sodi aro ko buroli bu jiburi bo ko puddung. Édémpé na ngom itone. Acha, Agom ko tatse dol gebo na. Supak jeniba no, jodi artist line no, jeniba film cinema loi jeniba no gogiye no gílain gílama na de. Ba official music video bilak. Kapil gímain. Aíké Mising dém ngo mépaglama. Ngokké aíké Mising é bo ngo one dé ngo owe Mising é. Kapil ngo aíké jati dém mépagé. Kintu ngom bulum médak je train no gíla ngom time pé lagimang. Édém na ngo médak bon odokké gokto ngo gíye. Odokké hijra ngé je video ko mopamang. Na mum piné je video ko ipamang. Émna mél dupé lagima. Ekta taniyong. Acting dém ijo dagi, hé iman. Juni Lebar bí ami, bí milbong age bulu kapin acting ami dan. Juni Lebar dumud dé kamang. Émna bí pirang mana ekta film kollo. Bí hiné, édém bím ijirang, okai pé, édém bím tu artist do gogai, bí ijo dag gog. Édém pé ngom sin, mépé lagi émna médang na. Édé nischoi. Okay, asin doying dém kinna mépong dé. Aru ephale baideu, oko da asa na? Nandini Das. Nandini Das ei. Malo tu, malo videot kato ibong. Odokké asang ol dongai. Actually Das dé okkon, Assamese Das ei okkon? Assamese Das. Assamese Das ei. Asol Okhom dé okola na? Aiko Majuli. Oh, asol Okhom dé Majuli dé na? Majuli. Oh, supak jeniba song dudak mon okai so ei. Aita baru silo gane. Okai duty gane sir. Oh, okolok okolok gídang? Lakhimpur to Gohpur. Oh, ৰাতিপুৱা ট্ৰেইনত যায় আৰু আবেলি আহে আৰু ন? Okai kídé, acha, hijrang kídé okkon jega kídé bhagla ledang nai. Supak jeniba, no okolok okolok gídak je odo jodi beleg hijra gapé mola এইটো rule break কৰা হ'ব নেকি? Break কৰা হ'ব আৰু পিটন দিব। Oh, piton dibo. Piton dém no biye ne sek biye? গুৰুমা বিলাকে দিব আকৌ পিটনটো। অ, এতিয়া যেনে যিবোৰে যেনেকে পিটনটো খালে। ৰুল ক্ৰছ কৰিছে ন, ৰুল ক্ৰছ কৰিলে পিটন দিয়া হয়। এতিয়া যিবোৰে যেনিবা ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰেল হৈ থাকে কাৰণে চবেই গম পালে। চবে চিনি পালে, অ। অ, নহ'লে, hijrang kídísin যদি আগে কালো, সেইটো ভুল আৰু কেতিয়াও নকৰিবা। নহয় জানো? হয়, হয়। Odokké ngo nolum lukai je, kinnor ami mole এটা ভগৱানৰ অন্য এটা ৰূপ। Sé guruma ké room dé, kangkítoka. ইফালে গোটেই ভগৱানৰ ফটো লগাই থোৱা আছে আৰু মানে kangkan kangkan ikiye modak আৰু মানে okai sin dung, patta মানে। আমাৰ এইটো কুলি দেৱতা হয় আমাৰ। হয়। আমাৰো মাতা বেলেগ যে। অ, আপোনালোকৰ মাতাটো বেলেগ? অ, আমাৰ মাতা বেলেগ। মানে বেলেগ একেই আৰু চবেই ভগৱান একেই নহয় জানো? হয়। তেওঁ মানে আমি বেলেগ ৰূপত পূজা কৰোঁ আৰু। হয়, হয়। যেনেকে আমাৰ অ, আপোনালোকৰ অৱতাৰটো এটা বেলেগ অৱতাৰ ন? অৱতাৰ মানে কি অৱতাৰ আছিলে এইটো? সেইটো আমাৰ কয় বৌচৰা মাতা। অ। যেনেকে আমি আমাৰ মতা মুৰ্গীৰ ওপৰত আমাৰ মাতাই বাস কৰে মানে। অ। সেইটো আমি, সেইটো পূজাটো, মন্দিৰ হেৰিটো আছিলে বাৰু ফটোটো, তাত লগাই থোৱা নাই, অকণ ভাঙিলে কাৰণে আঁতৰাই থৈছোঁ। হয়। সেইটোক আমি পূজা কৰোঁ মানে। অ, আচ্ছা। Odokké sé guruma room dé. Guruma mane ki jiburi, guruma aru sé baideu ké, aru kangkan, bulu sot duda. Aru sé room sé, ঘৰটোতো লখিমপুৰতে ন? লখিমপুৰ হেৰি, কি আছিলে? চিনাতলি। চিনাতলীয়া। Aru sé gangko dorja sé mane, ala letak. Sém okkom da atanga, som? শুভ দীপাৱলী। অ, শুভ দীপাৱলী। মানে সদায় mépol dupé nama, নহয় জানো? আৰু বাহিৰত কুকুৰ, চৰাই চব আছে। Odokké room sé aipé kangkan na mane duting dak, éddík na dak kiman চাফ চিকুণকৈ আছে ন? So, sokki kangkin dak asinang kídé mane dekon are dak ji. Odokké guruma bí bulum, acha, bulu tu supak aru dagota collection ilai koi. Ilai ko baru, kadang ngolu আকৌ দিছোঁচোন nyokong মানে। আচ্ছা, malokon no je rusunam ko ikam dage, to কি কি সিদ্ধান্ত ল'লে? Mane siddhanto édém péna bulum mane sugupoya kumdo na joko public é okaila dung. হয়। 20 দিন, 10 দিন, 15 দিন। যিমানে যি হওক, মানে, বজিৰংক অকাই অকাই তাত গ'ল দুই। পাব্লিকে, হয়। আমাৰো ভুল হ'ল, সিহঁতৰো ভুল হ'ল। হয়। মানে, বোলে ajjoko dupo tokong, orok পিছত আকৌ এটা মানে মিটিং বহাব। নিশ্চয়। Orok পিছত bulum মানে কৰিব পাৰিব। মানে কাৰ্ডটো বনাব আছে না, কাৰ্ডটো নবনালে নিদিয়ে নহয়। হয়। Édé na doi. Card বনাব আছে। অ, সিহঁতৰ কাৰ্ডটো বনাই দিব লাগিব ন? অ, আচ্ছা। Aida baru. Odokké réngam silok video so apuni nolu kala kapan tusi comment ko bilang aru ngok video seko jodi anu kal ngolo. Please like, comment, share, subscribe pénam ajung manuk suka ríksulangkuba agon video do odol pasar. Bye bye.